Шаян-ТВ-да болы премьера. Сәлем, мен Биби. Сәлем, мен Рената. Рената хам Биби бізні бейк мотор дүнияға алып кіреші. Шәп біте! Бұ дүниеда ескеткіш мотор көрінішілер. Глобуста барысын көріп бұла. Тотлы хикеялер. Ой, шонды қызық. Қызықлы ұшырашулар. Әкетлерінің иссәбі саны юк. Хәм көңілі мажаралар. Менім дә дүнияны үйренәсім келе. Құры жерді көк түрлі иллер бар. Боллы география мультсериалы тиздән Шаян ТВ каналында. Без сенің білән біргәліп, жер шары бұйлап, мауықтырғыш саяхатке юнәлер біз.